لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer, bann ser ki dan iman, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou merit, tou eloz pou Allah Rabbul Alamin, selwi ki par so lord, selwi ki par so dekre, selwi ki par so faver, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer enn faver lor nou, ki li pa finn fer lor sertenn bann lezot mouselman, faver ki nou finn trouv laverite. Avek kantite diverzans aqida ki ena dan nou lepok, avek kantite diverzans manhaj ki ena dan nou lepok, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn swazir nou, afin ki nou form parti dan sa group la, nou form parti dan le sekt ki pou et sove depi dife lanfer. E sa, se tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. Si azordi nou pe santi noumem dan group de laverite, se pa lakoz nou kouler lapo, se pa lakoz non ki nou ena, oubien se pa lakoz larzan ki mo posede, me se sinpleman faver Allah subhanahu wa ta'ala. Se pa lintelizans, se pa lakoz mo res pre avek enn masjid, oubien mo korek avek enn dimoun ki finn al aprann Madina, me se sinpleman faver Allah subhanahu wa ta'ala. Kantite dimoun pli intelizan ki nou, kantite dimoun depi lontan ti pe tini ferm lor din Allah subhanahu wa ta'ala, kantite dimoun ti aprann din Allah Rabbul Alamin depi lontan, me selman azordi, mem kantite aprann li finn aprann, me selman ou trouv li pe opoz laverite, oubien ou pe trouv li mem, li pa pe aksepte sertenn verite ki pe vinn ver li. Donk, tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, frer, ser ki dan iman, e tou remersiman pou Allah Rabbul Alamin, selwi ki dan sa nwarte la finn fer nou trouv enn klarte. Tou glwar pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou remersiman pou Allah Rabbul Alamin, selwi ki, si pa ti pou gid nou, nou ti pou pran enn semin ki ti pou amenn ver legarman. E avek sa faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor nou la, sa laverite ki nou finn trouve la, sa laverite ki nou pe aksepte la, sa laverite ki nou pe kontan la, kone, frer, ser ki dan iman, ki parey kouma dan Lislam, tou kiksoz ena drwa lor sak kiksoz, alor mem sa laverite ki nou pe posede dan nou leker la, ena sertenn bann devwar ki nou, nou bizin reazir anver sa laverite la. Kone, frer, ser ki dan iman, dan lepok ki nou pe viv, oubien realite ki nou pe viv, ena fwa sertenn bann dimoun, zot trouv zot mem onte pou pratik zot din. Zot kone laverite la kote, zot konn ki group ki lor laverite, oubien ki kiksoz ki bizin pratike, me selman lefe ki so fami, lefe ki so kamarad oubien serk ki li pe frekante la, oubien o fon de so leker, so iman pankor ranforse, alor ou trouv limem, vedir li res lwin avek sertenn verite. Premierman, frer, ser ki ena iman, kone ki sa laverite la, se enn kado de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kantite dimoun, oubien kantite ki nou finn tande, o koumansman, ti pe tini ferm lor laverite, me answit, zot finn tom dan legarman. E sa, se enn kiksoz ki arive toulezour, pa zis dan Moris, mem andeor, komie zistwar nou finn tande, komie bann zelev nou finn tande, zot ti lor da'wat salafiya, me selman lakoz zot pasion, lakoz larzan, lakoz zot vant, ou trouv bann la finn rann sa lalit la, finn tom dan enn lot semin. Alor, frer, ser ki ena iman, premie kiksoz ki nou bizin kone, se ki sa laverite la, se samem kiksoz ki nou pli kontan. Ki li swa kote aqida, ki li swa kote fiqh, ki li swa kote manhaj, sa laverite dan lekel ki nou finn konvink la, e nou pa finn konvink lor sa laverite lakoz lelokans, oubien lakoz larzan, oubien lakoz entel, entel, me nou finn kontan sa laverite la, lakoz ki se samem laverite. Apar sa, pena nanye ki nou pou kapav, vedir ki nou pou kapav pratike. Enn mizilman, frer, ser ki ena iman, e enn seli ki lor laverite partikilierman, se enn ki kontan kan enn laverite vinn ver li. Li kontan sa kiksoz la. Li gagn enn kontantman o fon de so leker, parey kouma Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Li dir, فإذا كان القلب ممتلئا بالباطل اعتقادا ومحبة لم يبق فيه لاعتقاد الحق ومحبة موضع. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, li dir, si enn leker li ranpli avek fos konsepsion e lamour pou foste, pou nepli ena plas ladan pou vre konsepsion e lamour pou laverite. Vedir, premie kiksoz ki nou bizin konpran, frer, ser ki ena iman, se ki nou bizin kontan sa laverite la. Enn leker ki ranpli avek foste, enn leker ki ranpli avek pasion, enn leker ki ranpli avek dezobeisans, pa pou ena plas dan sa leker la pou enn laverite ki vinn ver li. E kone ki sitan enn dimoun li bizin kontan sa laverite la, li kontan kiksoz haq, alor sa li pli ser a li ki ninport ki kiksoz. Li pli ser a li ki so profeser, li pli ser a li ki so kamarad intim, li pli ser a li ki ninport ki kiksoz, oubien ninport kisannla ki finn dir li tel parol. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, li dir, Shaykhul Islam Habibuna, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, li enn personn ki nou kontan li. ولكن الحق أحب إلينا منه, me laverite li pli ser a nou ki li. Me premie kiksoz, frer, ser ki ena iman, laverite li pli ser a nou ki ninport kisannla. Mem enn dimoun nou finn kapav pran leson avek li 30, 40 bann ane. Me selman si nou finn trouve ki li lor foste, lor tel kiksoz, oubien li pe pran enn semin ki pe amenn ver legarman, alor la nou kit sa dimoun la. Li pe pran enn semin ver legarman, nou pa swiv li lakoz ki nou kontan sa dimoun la, nou pa swiv li lakoz ki nou finn res asiz avek li pandan 30, 40 bann ane, me nou swiv sa laverite ki finn vinn ver nou la. Se sa Lislam. E se sa ki boukou dimoun pankor konpran dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Lefe ki zot finn asiz avek bann entel, lefe lakoz ki entel so lelokans, lefe lakoz entel li kriy pli for lor minbar, alor, mem si zot finn kone ki laverite la, vedir li enn lot kote, zot pe trouve ki sa dimoun la pe koumans saye, alor, li res avek sa legarman la. Li res avek entel la. Li res avek sa dimoun la lakoz so lelokans. Li res akoz sa dimoun la lakoz so larzan. Li res avek sa dimoun la lakoz so stati dan lasosiete. Oubien li res avek sa dimoun la lakoz kouma eski li pou al fer fas so lafami kan li pou al dir bann la ki entel ti dan legarman e la mo finn trouv laverite. Kone, frer, ser ki ena iman, se sa premie lager ki nou bizin kone. Se sa premie viktwar ki nou bizin fer. Laverite li enn. Kontan laverite plis ki tou kiksoz, plis ki loner ki nou, okontrer, se enn loner, enn dimoun li finn kit enn legarman. Enn dimoun, li finn kit enn legarman, li finn trouv laverite, se enn loner ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li. Se enn loner pou limem kan li finn kit sa legarman la, li pe retourn ver laverite. Se pa enn dezoner. Zame ti enn dezoner, okontrer, alhamdulillah, se lagidans de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, frer, ser ki ena iman, kone ki Lislam, se nou din, Nou din, se sa ki finn pratike par bann sahaba e finn pratike par bann salaf de sa umma la. Alor, se sa nou din. Nou pratik li dapre bann prev kler depi Koran e Sunna Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E koumsa mem, frer, ser ki ena iman, parmi bann devwar ki laverite ena lor nou, se ki nou aksepte sa laverite la e nou retourn ver li, mem avek kisannla ki li ete. Enn dimoun, li kapav gagn lager avek enn tel, oubien enn dimoun, li pa kontan enn tel, oubien enn dimoun, li finn gagn problem larzan avek enn tel, me selman si avek sa dimoun la ena laverite, si sa dimoun la li pe debout avek da'wa de laverite, nou oblize aksepte, nou oblize aksepte sa laverite la, e nou retourn ver sa laverite la. Ibn Hazm rahimahullah ta'ala, li dir, "ومن خالف الحق فقد عصى الله." Selwi ki kontredir laverite, sertennman li finn dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Li finn kontredir laverite ki fer, parski laverite li finn sorti depi labous enn tel ki li deza gagn problem avek li 5, 10 an de sela. Li pe kontredir laverite ki fer, parski li finn gagn problem larzan avek enn tel, oubien enn tel li vinn dan sa group la, alor ou pa pou kapav aksepte laverite de so par, alor li pou kontredir kiksoz ki li fer. Frer, ser ki ena iman, se dezobeisans o kler pou Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, "من أتاك بحق فاقبل منه." Selwi ki vinn ver twa avek enn verite, aksepte li, "وإن كان بعيدا", mem si li enn personn ki lwin avek twa, petet ou pena okenn relasion avek li, "ومن أتاك بباطل فاردده وإن كان حبيبا قريبا." E si enn kikenn vinn ver twa avek enn foste, rezet li, mem si li enn personn ki to kontan e li enn personn ki pli pros avek twa. Mem si enn personn ki to kontan li, e enn personn ki bien pros avek twa, li pe vinn avek enn foste, li pe vinn avek enn legarman, li pe vinn avek enn dout, alor rezet sa dimoun la so parol. Me si enn kikenn pe vinn avek enn laverite avek ou, mem si ou pa konn dimoun la, mem si sa dimoun la li pena okenn relasion disan, li pena okenn relasion avek ou, alor ou aksepte sa verite la de so par. Se sa devwar ki nou ena anver laverite. E se sa ki par permision Allah subhanahu wa ta'ala, tou bann ki lor laverite atraver lemond, depi Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziska lepok ki nou pe viv, zot viv avek sa kalite la. Zot viv avek sa prinsip la, aksepte laverite. Vedir aksepte kan nou finn fer erer, aksepte kan nou finn tom dan sertenn bann mankman, aksepte kan enn dimoun pe vinn montre nou sertenn bann kiksoz ki vre. Sheikh Fawzan rahimahullah, hafidahullah ta'ala, li dir, "فالمسلم يبحث عن الحق ويتبع الحق مع من كان هو المسلم الصحيح." Le mizilman, li sers laverite e li swiv laverite avek ninport kisannla li ete, se limem ki enn bon mouselman. E koumsa mem, frer, ser ki ena iman, e koumsa mem, frer, ser ki ena iman, kone ki kan nou finn trouv laverite, kan nou finn kone kot sa aqida la ki bon, kot sa pe gagn konesans ki otantik, napa kasiet sa verite la. Napa kasiet sa verite la. Okontrer, proklam sa laverite la. Mo invit dimoun ver sa laverite la. Napa fer kouma bann Zwif. Bann Zwif, zot pa invit dimoun ver zot din. Bann Zwif, zot pa invit bann lezot relizion ver zot din, me zot res ant zot mem. E nou, kan nou finn trouv laverite, fode pa ki nou devlop enn lespri parey, zis noumem, non. Okontrer, nou bizin fer enn zefor pou propaz sa laverite la. Nou bizin fer enn zefor pou proklam sa laverite la. E nou bizin fer enn zefor pou koz laverite. Ninport kot sa ki nou ete, vedir, ninport kot sa nou ete, e tan ki nou ena lakapasite pou koz sa verite la. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ألا لا يمنعن أحدكم رهبة الناس أن يقول بحق." Ki lafreyer de bann dimoun pa anpes personn pou zot koz laverite, "إن رآه", si li finn trouv laverite, "أو شهده", oubien li finn temwagn li, "فإنه لا يقرب من أجر ولا يباعد من رزق." Se sa, laverite la pa pou apros zot avek lamor e li pa pou elwagn okenn nouritir de zot. Vedir koz laverite, frer, ser ki ena iman, Pa gagn onte, pa gagn per. Okontrer, e sa se kapav boukou bann dimoun finn, vedir finn viv li koumsa, kan ou trouv bann, mem kan ou pe zwenn bann fami oubien bann kamarad ki kone ou enn salafi, alor li, li lot kote, ou trouv li e plizier fwa li pou pik ou avek sertenn bann koze. Plizier fwa, li pou pik ou avek sertenn bann koze, labarb, parda, jilbab, hijab. Vedir la, li pou trouv sertenn bann semin, vedir pou fer so bann dout antre dan ou latet. Me kone, frer, ser ki ena iman, enn ki lor laverite, li pa per pou koze. Pa dir ou al lager, me montre ki nou lor laverite e nou pa per pou propaz laverite. Ena sertenn bann dimoun, zot gagn onte pou koze. Mem ant zot bann kamarad, li kone ki entel, kan zot pe koze, entel finn koz enn kiksoz ki pe kontredir Koran e Sunna, alor li pe gagn onte pou koz, pou dir non, sa ki ou finn dir la, li pe kontredir Koran e Sunna, li pa koumsa kouma ou pe dir, li enn lot fason. Proklam laverite, frer, ser ki ena iman. Pa gagn onte, pa panse, be entel ki pou panse lor mwa. Oubien, li pou aret koz avek mwa. Okontrer, si vremem ou kontan sa dimoun la, si vremem ou le le bien-être pou sa frer la, alor proklam sa laverite. Explik li realite la, montre li erer ki li pe fer dan pli meyer fason ki ou kapav. Pa neseser al diskite, pa neseser lev lavwa, me koz de la meyer fason par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir enn seli ki pe invit ver laverite, pa pou ena okenn blam lor li. Enn seli ki pe invit ver laverite, pa pou ena okenn blam lor li. Imam Az-Zahabi rahimahullah ta'ala, li dir konsernan Imam Al-Barbahari, li dir, كان قوالا بالحق، داعيا إلى الأثر، لا يخاف في الله لومة لائم. Imam Al-Barbahari rahimahullah ta'ala, li ti pe res koz laverite e li ti pe invit ver athar san ki li per blam de okenn blamer dan le semin d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kone, frer, ser ki ena iman, kan enn dimoun li pe pran semin ver laverite, se lerla mem ki bann dimoun pou koumans blam li. Sa bann la se bann extremis. Sa bann la se bann ki zot madam inn res anferme dan zot lakaz. Sa bann la se bann ki zot problem se zis labarb oubien kanson lao sevi. Sa bann la se bann ki ranferm zot zanfan. Sa bann la se bann ki pa konn koz avek dimoun, se bann ki pa fer salam avek dimoun. Kone, frer, ser ki ena iman, se bann blam ki bann la pe met lor bann ki lor laverite. E sa se enn kiksoz koni. Depi Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann la finn dir ki li enn sorsie, bann la finn dir ki li enn poet, bann la finn dir ki li posede par djinn. Alor si nou, bann la pe dir ou, ou extremis, ou anferm ou madam, ou ranferm ou madam, oubien ou madam se enn madam ki gard so ran, li pa koz ar personn. Ebien, frer, ser ki ena iman, tan ki ou lor laverite par permision Allah subhanahu wa ta'ala, napena personn ki pou kapav blam ou devan Allah Rabbul Alamin. Napena personn ki pou kapav blam ou devan Allah subhanahu wa ta'ala, parski ou finn konvink lor sa laverite la. E nou pe pratik sa din la avek lintansion pou gagn sawab avek Allah Rabbul Alamin. Mem bann la koz seki zot anvi, zot met tas lor ou, zot dir ou enn extremis, ou enn ariere, ou pe viv, vedir ou bizin pran ou ek ou fami al viv dan dezer. Pe gagn sawab avek Allah subhanahu wa ta'ala. Labarb ki ou pe garde, jilbab, hijab ki ou madam pe mete, res lwin avek bann mixite, tousala nou pe fer sa zis pou fer Allah Rabbul Alamin plezir, san ki nou pe atann rekonpans enn dimoun oubien dimoun vinn flat nou, non. Kone, frer, ser ki ena iman, se sa fason ki nou viv antan enn ki lor laverite. Se sa fason ki nou viv, parski nou, antan ki enn mizilman, sa laverite la, sa nou kiksoz ki pli ser a nou. Demin, kan nou pou debout dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala, se avek sa, vedir se avek sa verite la ki nou pou vinn dan tribinal Allah Rabbul Alamin. E kone, frer, ser ki ena iman, tini ferm lor sa laverite la. Tini ferm lor la. Blam de bann dimoun li la. Blam de bann dimoun li la. Doutans ki bann dimoun pou met dan ou latet. Doutans ki bann dimoun pou vinn koz avek ou madam, ou bann zanfan. Me swiv sa laverite. Tini ferm lor la. Napa vinn bann dimoun ki kouma dir, kouma entel dir, to pe vinn extremis. Li koumans gard so labarb. Kouma entel dir, to madam pe vinn extremis, madam la koumans met jilbab kouler. Entel dir ke zanfan pe koumans vinn extremis, aret fer zanfan la met star, oubien et cetera. Petet frer, ser ki ena iman, kan nou finn trouv sa laverite la, tini ferm lor la. Se enn kado de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Napa personn, frer, ser ki ena iman, ki finn donn nou enn kado parey. E se kado d'Allah subhanahu wa ta'ala. Se a nou ki bizin nou prezerv sa kado la. Sa kiksoz ki pli presie ki nou ena. Samem, kiksoz ki pli presie ki nou ena, kan nou get andeor, kan nou get legarman ki ena, kan nou get fitna ki ena, kan nou get fason ki bann dimoun pe viv, ena dimoun pa kone kot Allah subhanahu wa ta'ala ete. Ena dimoun pou zot al manze dan maryaz mix ki ena lamizik, se enn kiksoz normal. Ena dimoun, deal avek lintere, se enn kiksoz korek. Ena dimoun pa pe pran kont konsernan swalat, li pa pe pran kont konsernan so madam, ki linz pou mete kan li sot deor. Donk, frer, ser ki ena iman, kan nou finn trouv sa laverite la, kan nou finn trouv sa aqida ki vre la, nou finn gagn enn konviksion ferm lor la, alor tini ferm lor la. Se lerla ki par permision Allah subhanahu wa ta'ala, se lerla ki nou pou viv sa Lislam la, se lerla ki nou pou viv sa Lislam la kouma bizin. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, li koz konsernan, kan li pe koz konsernan bann ki lor laverite, li fer nou konpran ki bann ki lor laverite, zot tini ferm e zot pran pasians lor seki bann dimoun met blam lor zot. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, li dir, أما أهل السنة والحديث فما يعلم أحد من علمائهم ولا صالح عامتهم رجع قط عن قوله واعتقاده. Kanta bann Ahlus Sunnah wal Hadith, li pa koni ki kikenn parmi zot bann oulama, oubien ki pie parmi zot bann dimoun, finn deza retrakte de so parol oubien de so aqida. Vedir pena sa. Pena sa, enn parmi bann ki lor laverite, li retourn lor so aqida, vedir, par exanp, li dir ki Allah Rabbul Alamin anwo so tronn, answit, enn pou retourn lor so parol pou dir, non, Allah Rabbul Alamin partou, pena sa. بل هم أعظم الناس صبرا على ذلك، وإن امتحنوا بأنواع المحن وفتنوا بأنواع الفتن. Okontrer, se bannla bann dimoun ki ena pli pasians lor la, mem si bannla sibir tou kalite eprev e zot et tante par tou kalite fitna. Frer, ser ki ena iman, sa parol la, se enn parol ki nou bizin medit lor la. Mem si bannla pe pran pasians, mem si bannla pe sibir tou kalite eprev, eprev de ninport ki fason, presion familial, ou fami pe marye, ou pa pe ale, lakour mixite, lakour lamizik, ou pa pou ale, me selman, bannla pou koze. Bannla pou koze. E sa koze la, fode pa ki li afekte ou. Sa koze la, fode pa li afekte ou, parski ki ou prefer fer plezir Allah subhanahu wa ta'ala, oubien fer plezir enn dimoun dan dezobeisans Allah Rabbul Alamin? Definitivman, prefer nou obeir Allah subhanahu wa ta'ala, par fer sa dimoun la, mem li ankoler, vedir ninport ki kiksoz, ki nou fer sa dimoun la kontan e nou gagn koler Allah subhanahu wa ta'ala. Se sa kiksoz ki sertin bann dimoun pa finn konpran avek bann ki lor laverite. Pou zot, kan nou pe res apar, kan nou pa pe vinn dan maryaz mix, kan nou pa pe partisip dan bann fonksion kot ena mixite, et cetera, pou zot, sa bannla se bann extremis. Sa bannla se bann ki pe pratik din lor dezer. Sa bannla bizin viv dan pei arab. Frer, ser ki ena iman, se pa pei arab, se pa nanye. Me se din Allah subhanahu wa ta'ala, e nou pa pran kont konsernan bann blam ki bannla met lor nou. Koumsa ankor, fode pa ki nou fer konsesion avek dimoun lor laverite. Sa se enn kiksoz ki inportan, frer, ser ki ena iman. Pa lakoz plezir dimoun, pa lakoz leker dimoun ki nou pou al alankont enn verite ki finn vinn ver nou. Ena sertin dimoun, oubien ena sertin, lakoz zot lavantaz, ki li swa dunya, lakoz lavantaz larzan, ou trouv li fer konsesion lor sertin bann masala. Ou trouv li fer konsesion lor sertin bann kiksoz, lakoz so larzan, lakoz so pos, lakoz so biznes. Kone, frer, ser ki ena iman, tini ferm lor la. Pa fer konsesion lor ninport ki kiksoz ki nou finn konvink. Nou finn konvink ki sa se A, sa se kouler blan, Alor, nou pa al vann nou din lakoz larzan, nou pa al vann nou din lakoz loner, nou pa al vann nou din lakoz enn bout later, me nou res tini ferm lor sa din. Li kouler blan, li res kouler blan, li A, li res A, mem ou kontan ou pa kontan, vedir nou pa fer konsesion, nou pa fer konsesion avek personn. Sheikh Fawzan, hafizahullah ta'ala, li dir, انظر لنفسك، انجح لنفسك الناس، دعهم عنك، فإن لم يقبلوا الحق فأنت أثبت عليه ولا تغتر بما عليه الناس. Get pou twa. Sov twa. Kit bann dimoun, si bann la pa finn aksepte laverite, twa tini ferm lor laverite e pa les twa anbete par seki bann dimoun pe dir lor la. Fawzan, rahimahullah ta'ala, li dir, get pou twa. Sov twa. Kit bann dimoun, si bann la pa finn aksepte sa laverite la, me twa tini ferm lor laverite e pa les twa anbete par seki bann dimoun pe dir lor la. Vedir, get pou nou, frer, ser ki ena iman, pa get entel, se sakenn li pou al rann so prop kont. Sakenn, li pe al rann so prop kont. Enn ti konsesion enn dimoun li fer dan so din, li pe ouver laport de plizier konsesion. Enn konsesion ki enn dimoun li fer dan so din, li ouver laport de, par enn dizenn de konsesion. Alor, kifer bizin ouver enn laport? E demin nou pou al rann kont avek Allah subhanahu wa ta'ala. Meyer nou ferm tou laport ki ena, e meyer nou sov, e meyer nou sov nou prop lapo. E koumsa mem, frer, ser ki ena iman, kone ki parmi bann devwar ki nou ena lor group de laverite, se ki nou bizin kontan enn a lot bann ki lor laverite. Nou kontan enn a lot. Napa les larzan rant avek nou. Napa les shaytan rant avek nou. Napa les bann palab fitil rant avek nou, vedir pou kre laenn, pou kre disansion. Me kontan enn a lot. Li vre, kan pe viv an jamaat, pe frekant enn masjid, 20, 30 dimoun, 20, 30 lespri, e sakenn so lespri pa parey, ena kiksoz ki ou kapav pa kontan dan lot la la, ena manier ou kapav pa kontan dan lot la la, me pa fer sa vinn enn problem dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Kontign kontan sa frer la kom enn frer ki lor laverite, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, vedir se sa le group de laverite. Nou kontan enn a lot. Nou kontan enn a lot lakoz so din. Nou pa kontan enn a lot lakoz so larzan. Nou pa kontan enn a lot lakoz non ki li ena. Nou pa kontan enn a lot lakoz kouler lapo ki li ena. Me nou kontan enn a lot lakoz so din. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, المرء مع من أحب. Le jour de Qiyamah, sak personn li pou ansam avek selwi ki li finn kontan. Ou finn kontan bann ki lor laverite, alhamdulillah, ou pou ansam avek bann ki lor laverite. Ou finn kontan bann ki lor laverite, ou vedir ou pou ansam avek bann ki lor laverite. Get lavi de bann sahaba, rahimahullah. Get lavi de bann sahaba, radiyallahu anhum. Wi, bann misie de bann sahaba, bann ser, wi, bann sahabiyat, kouma sakenn ti ena lamour pou so kamarad, kouma sakenn ti pe antred so kamarad, kouma sakenn, kouma pa ti pe trouv entel dan masjid, oubien zot ti pe gagn traka, zot ti pe al get li. Eski ena ki problem? Eski ena ki maladi? Se pa kouma dir enn kiksoz pou gagn rol, me se lamour ki li ena pou entel, se lamour ki li ena pou sa laverite la. E koumsa ankor, As-Sabuni rahimahullah ta'ala li dir, وإحدى علامات أهل السنة حبهم لأئمة السنة وعلمائها. E parmi bann sign de bann Ahl Sunnah, se zot lamour pou bann imam, lamour pou bann oulama, وأنصارها, e lamour pou bann siporter, وأوليائها, e lamour pou bann awliya de Ahl Sunnah, وبغضهم لأئمة البدع الذين يدعون إلى النار, e zot degou e pou bann imam bidati ki pe invit ver lanfer. Vedir parmi bann sign de bann Ahl Sunnah, parmi bann karakteristik de bann Ahl Sunnah, se ki zot ena lamour pou bann imam, ena lamour pou bann oulama, e ena lamour pou bann siporter de da'wa de laverite, e zot ena degou pou bann bidati e bann ki pe invit ver lanfer. Se sa ki seki nou bizin dan nou leker, frer, ser ki ena iman. Lamour enn ant nou. Kone ki tan ki nou pou tini ferm lor din Allah subhanahu wa ta'ala, Shaytan li la pou kre dezord. Shaytan li la pou kre disansion. Napa les enn kiksoz dunya. Sa frer la, li pa'nn fer ou salam enn zour. Ou dir ou ankoler. Parski pa frer la pa finn vinn manze kot ou, ou ankoler. Vedir, frer, ser ki ena iman, kontan laverite. Kontan sa laverite la, parski sa par permision Allah Rabbul Alamin, se avek sa lamour ki nou ena ant nou la, se samem ki demin nou pou al debout dan tribinal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Non, plito Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala, li dir, الواحد من أهل السنة عندنا يساوي الدنيا كلها. Sheikh Muqbil li dir, enn personn parmi Ahlus Sunnah opre nou, li egal a sa dunya la o konple. Vedir lamour ki li ena pou enn Ahlus Sunnah, lamour ki li ena pou enn Salafi, li meyer ki sa dunya la o konplet. Alor, frer, ser ki ena iman, kontan enn a lot. Viv kouma bann frer, viv kouma bann ser. Problem la, li pou ena, palab la, li pou ena, disansion la, li pou ena. Sakenn so karakter pa parey. Sakenn so fason panse pa parey. Sakenn so fason azir pa parey. Me selman napa les sa vinn enn baryer ant laverite. Napa les sa vinn enn fason pou ki nou gagn laenn pou nou frer ki lor laverite. E koumsa ankor, frer, ser ki ena iman, parmi bann devwar ki nou ena anver laverite, se ki kan nou kontan laverite, kan nou finn kone kot sa laverite la ete, koumsa mem nou bizin ena degou pou foste e degou kot foste la pe sorti. E anmemtan, kan nou finn konpran sa realite la, e kan nou get lavi de bann salaf de sa umma la, bann ki ti kontan laverite, zot ti toultan opoz bann ki lor foste, e zot finn toultan kritik bann ki lor foste. Ahmad ibn Ibrahim al-Wasiti, li dir, أفيدهم دين محمد بن عبد الله الذي أنزل من السماء إلا بالطعن عن هؤلاء، وكيف يظهر الحق إن لم يخذل الباطل. Din de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki finn et desandi depi lesiel, eski sa din la pou debout san kritik bann la? Eski sa din la ti pou debout san ki Allah Rabbul Alamin, dan so liv, li kritik bann ki ti pe fer shirk? Kouma laverite pou manifeste si pa abandonn foste? Vedir, parmi bann devwar ki nou ena anver laverite, se ki nou bizin opoz foste. Nou bizin montre foste la kote. Nou bizin explik dimoun foste la kote. Parski azordi zour, frer, ser ki ena iman, fos pe vinn vre, vre pe vinn fos. Nou viv dan enn lepok kot pou ena Yawmun Nabi. Bann ki pa fer Yawmun Nabi, se nou ki pe pas, petet ki pou pas kom bidati. Bann ki pa fer Yawmun Nabi, se nou ki pou pas kom bidati. Tandi ki bann ki pe fer Yawmun Nabi, zot pe pas kom bann Ahlus Sunnah, zot pe pas kom bann ki kontan Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, si nou pa montre sa realite la, si nou pa explik dimoun sa laverite la, alor kouma eski bann la pou trouv, vedir kouma eski bann la pou trouv sa realite la? Alor, nou bizin denons foste. Nou bizin denons foste dan ninport ki fason ki nou kapav, ki li swa par koze, ki li swa par donn enn liv, ki li swa par donn enn CD, ki li swa par donn enn lartik, ki li swa par ninport ki fason. Nou kapav denons enn foste, nou denons li par permision Allah subhanahu wa ta'ala, se sa ki, vedir, se sa ki pou fer sa din la manifeste. Koumsa mem ankor, parmi bann devwar ki sa laverite la ena lor nou, se ki nou bizin pran pasians lor la. Nou bizin pran pasians lor la. Enn dimoun li fek sanze, enn dimoun li fek gard labarb, so bann dimoun la ki ti pe frekante, bann la pou dir, ala Miaji pe vini. Enn madam ki fek koumans met jilbab, hijab, bann la pou dir, ala extremis pe vini. Me kone, frer, ser ki ena iman, bizin pran pasians lor la. Bizin pran pasians lor laverite. Parski kone ki tan ki nou pe pran pasians, se samem kouraz ki nou gagn avek Allah subhanahu wa ta'ala. Fode pa ki a okenn moman nou dekouraze par lefe ki nou pe et rezete par bann lezot dimoun. Fode pa ki a okenn moman nou et dekouraze parski nou pe et rezete par, vedir par bann lezot dimoun. Par exanp, dan lafami, dan ou fami, dan lafami, bann la finn fer enn dine e pa finn invit ou. Bann la finn fer enn dine e bann la pa finn invit ou. Kifer pa finn invit ou? Parski zot kone ki ou pa pou vini. Zot kone ki ou pa pou vini. E kifer pa finn invit ou? Parski zot kone ki ou pa finn vinn dan bann plas kot ena mixite. Alor, mem si ou kone, bann la pe fer sa dine la ant fami, e bann la pa finn invit ou, fode pa ou dekouraze par sa. Fode pa ou dekouraze par sa. Me sa la, me pran li kom enn sign ki bann la pe kone. Savedir, ou apar, ou bann, vedir, ki pou vinn manze, fode separe, fode pa dekouraze avek sa bann kiksoz. E koumsa ankor, fode pa nou dekouraze par persekision ki sertin bann dimoun pe sibir. Par exanp, ena sertin bann frer, sertin bann ser, kouma zot sanze, vedir kouma zot pratik din Allah subhanahu wa ta'ala, zot gagn presion, vedir avek zot fami, presion de lapar de mama, papa, presion de lapar belmer, et cetera. Vedir kifer to bizin met zis nwar, kifer to bizin met zis enn zilbab, pena enn kouler, pena enn tik ki pena lor la. Zot tou pe met parey. Zot tou pe met parey. Kifer to bizin res nwar, me kifer pena enn ti kouler lor la kan to sorti? Vedir frer, ser ki ena iman. Mem presion ki bann la pe mete, mem persekision ki bann la pe fer, me tini ferm lor sa laverite la. Tini ferm lor sa laverite la, parski se enn kado de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin dir, يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك. O mo ti garson, akonplir salat, ordonn lebien, anpes lemal, e pran pasians lor seki pou tous twa. إن ذلك من عزم الأمور, parski sertennman se sa mem meyer kiksoz ki to kapav fer. Pran pasians. Pran pasians lor seki bann la kapav fer twa. Pran pasians lor rezet ki bann la kapav rezet twa. Pran pasians lor repons negatif. Par exanp, ou pe invit enn dimoun ver din Allah subhanahu wa ta'ala. Dimoun la koumans boufonn ou, dimoun la koumans dir enn tel kiksoz, dimoun la dir sa bann la se bann extremis, sa bann la se bann ki gagn larzan avek Dubai, bann la ki gagn larzan avek Larabi. E frer, ser ki ena iman, nou din se pa larzan. Se pa sa larzan la ki finn fer nou aksepte din Allah subhanahu wa ta'ala. Se pa sa larzan la ki finn fer nou aksepte laverite, me okontrer, okontrer, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, e sertin frer konn sa realite la, e larzan la pe, par permision Allah Rabbul Alamin, mem si pe bizin rezet larzan, par permision Allah Rabbul Alamin, nou pou rezet sa larzan la, si bann la pe fors nou pou fer kiksoz ki pe al a lankont de laverite. Alor, frer, ser ki ena iman, tini ferm lor laverite. Tini ferm lor laverite e kontan sa kiksoz la, e kontan pou pratik sa verite la, e pran li kom enn kado de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, e met sa bann konsey la an pratik par permision Allah Rabbul Alamin, Allah subhanahu wa ta'ala pou ed nou, e se sa nou devwar anver laverite, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou akonplir sa bann devwar la, afin ki nou vinn bann dimoun ki nou pe reprezant Islam dan lepok ki nou pe viv. Se sa ki, se avek Allah subhanahu wa ta'ala ki nou fer sa demann la, e pa avek personn apar Allah Rabbul Alamin, e se Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki pe onor nou par faver pou fer nou vinn dan group de laverite. Demann ki Allah Rabbul Alamin li fer nou mor lor laverite, ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou Jannatul Firdaus, ki Allah Rabbul Alamin li ed nou pou pran kouraz, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou pran pasians, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou mor lor kalimat tawhid, la ilaha illallah, e ki Allah Rabbul Alamin li donn nou Jannatul Firdaus. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.